Orguyoso nos no por ta at all pa loke ta tumando lugar aki nan. Mi ta kere un hende cu ta orguyoso di bisa tende cu si tin un acuerdo a wordo yega. Ami no ta kere cu ningun acuerdo por wordo yega. Mi ta kere a impone ariba Aruba simplemente pa fayonan di Aruba mes, di gobiernonan di Aruba durante e ultimo 30, 40 añanan. Y esaki ta loke Den Haag ta busca, pa pone Aruba lomba contra muraya, forsa nos den un ley caminda cu practicamente e realidad ta cu bo ta perdiendo parti di autonomia. Hopi hende bisa si, pero si nos gobierno, nos politiconan mes no por atende, kiermen por ta hasta bon cu Hulanda ta cay aden. Na final di dia, esnan cu tin e pensamento aki no ta realisa e lucha cu Aruba a hiba pa loke ta trata nos para riba nos propio pia, pa nos tin nos status aparte, pa nos tin nos propio moneda, nos mes banco central. Bo sa cuanto pais na mundo ta bringa pa nan tin independencia aki? Y anos cu ta tin, lamentablemente, awe, y por duna ki nomber cu ta, hibrido no ta existi, mi kier ta un solo Rijkswet awor impone ariba Aruba. Mi ta haya peculiar cu henter parlamento ta keto, mi tin gana di mira y pueblo di Aruba tambe mira den debate den parlamento ken ta para na unda, cada parlamentario. Mi no ta kere cu den parlamento nos tambe wak kico fraccion di MEP ta pensa, kico fraccion di AVP ta pensa, kico MAS of Accion 21 ta pensa. Mi ta kere pueblo kier wak di 21 miembro di parlamento nan individual, cada un di nan, kico nan pensamento ta. Nos tambe acepta sin mas cu Hulanda ta impone, Den Haag, den caso aki, tambe dicidi kico ta pasa cu finanzas publico di Aruba. Manera mi a bisa, bo puntra mi, hopi hende cu mas hopi hende puntra mi, pero mi ta bon of mi ta malo? Bon of malo, Aruba a busca. Aruba, pa motibo di no tuma decision, nos a permiti pa Hulanda y Den Haag abusa di nos manera ta tumando lugar na e momento aki. Esey ta. E no ta orguyoso, e no ta berguensa, e un abuso cu a tuma lugar y en bes mi mira politiconan lanta para defende y bisa con nos ta bay percura pa gana e confiansa back di Hulanda. Mientras nos ta discuti awe con nos ta bay percura pa nos haci nos huiswerk di berdad, pasobra un strafwerk nos a haya, nos a wordo castiga pa motibo cu gobiernonan no kier cumpli, pasobra no tin corahe atrobe, no tin cohon pa tuma decision.